Nyob zoo na, zoo siab rau noob tshib dua ib zaug ntxiv na, tsoom me phooj ywg tsis hais nyob lub teb chaws twg los xij na. Hnub no ces kuv muaj ib qho xov xwm tshiab tshiab yuav los hais rau nej mloog na. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nkawd tau noj tshuaj tuag ces tus hluas nkauj tau tuag lawm ho tus hluas nraug tsis tuag na. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nej ho nrog noog thaum pib mus rau thaum xaus nej thiaj paub tias zoo li cas no na. Tus ntxhais ntawm no mas nws kuj yog ib tug ntxhais, nws lub xeem kuj yog xeem Hmoob Lauj os. Nws kuj tham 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 tau ib tug hluas nraug, tiam sis tus hluas nraug ntawd nws kuj muaj poj niam lawm thiab na. Tus hluas nraug ntawd nws muaj poj niam ho tus hluas nraug ntawd los nws yeej tsis nyob tsev thiab, nws mus ua dag ua zog ces tus hluas nraug ntawd txawm los nram, tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd sib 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 tham hauv maiv ces tus hluas nraug txawm los nram tus hluas nraug qhov chaw ua hauj lwm nrad los na. Ces tus hluas nraug txawm los rau pem uas yuav txog tus hluas nkauj nyob ces tus hluas nraug ntawd txawm hu maiv rau tus hluas nkauj ntawd na. Hu maiv rau tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj txawm tuaj ntsib tus hluas nraug ces tus hluas nkauj tus hluas nraug nkawd twb mus pw tau ib hmos lossis ob hmos tej ntawd rau hauv nroog no mas hais li ntawd xwb, rau hauv nroog. Ces tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug ntawd xyov tej nws neb xav nws neb li cas yom, ces nkawd txawm tau mus noj tshuaj na, nkawd tau mus noj tshuaj ces tus hluas nraug ntawd mas kuj nyob deb deb rau tus hluas nkauj ntawd thiab os. Tus hluas nraug ntawd mas nyob rau Pheej Lam, ho tus hluas nkauj mas nyob rau Txheeb Siv na. Ces thaum ob tug tau mus sib ntsib ces ob tug ua ke li tau ib ob hmos ces ob tug txawm cia li xav li cas ob tug cia li mus noj tshuaj na. Ob niag mus noj tshuaj ces ob niag nce mus rau nyob ntawm ib lub me nyuam roob ces ob tug mus tuag ze rau uas ntawm ib lub zos tsis yog peb haiv Hmoob nyob na, yog lwm haiv neeg xwb na. Ces ob tug txawm nce mus rau hais tias ib yam li ntawm ib lub me nyuam roob uas Nyab Laj lawv ua ob tug kaug xoov na, ob tug kaug xoov kom muaj mam lossis muaj xoov rau peb hu diam na. Ob tug txawm mus noj tshuaj rau ntawm lub me nyuam roob muaj ob tug kaug xoov li ntawd no na. Ces ob tug noj tshuaj ces tus hluas nkauj tuag lawm, tus hluas nraug tsis tuag. Ces thaum ob tug noj tag ces tus hluas nkauj nws twb yuav tuag ntshai nws ua nruj nriaj nruj nriaj lawm xwb ces tshuav tus hluas nraug na, tshuav tus hluas nraug ces tus hluas nraug ntawd nws tseem tsis tau tuag ces nws thiaj li hais ib qho lus vwm tso rau lub maiv vwm mus rau tus hluas nkauj ntawd tus dab laug tias ob tug noj tshuaj ntawm lub roob ntawm uas hov ntawm ob tug kaug xoov ntawd no na. Ces tus hluas nraug hais tias, hais rau tus hluas nkauj hais tias kom tus hluas nkauj hais ob peb lo lus rau tus dab laug no, tiam sis tus hluas nkauj twb hais tsis tau lus ces tus hluas nkauj ntsuj ntsuj ob peb pas ces tus hluas nkauj siav tu lawm xwb na. Ces qhov no yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus li na peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no na. Ces tus hluas nraug thiaj li hais tias ob tug noj tshuaj no ces tus hluas nraug thiaj muab qhov lus ntawd vwm mus rau tus dab laug, tus dab laug thiaj hu maiv mus rau lawv cov saib zej zos na, lawv cov saib zej zos thiaj hu maiv mus rau lawv cov koom av ces lawv cov koom av thiaj ncaij nraim mus nrhiav ntawm qhov chaw uas tus hluas nraug ntawd qhia ob tug noj tshuaj ces lawv cov koom av mus txog ces tus hluas nkauj ces nws twb tuag lawm na, twb tuag twb ntsuab lawm ho tshuav tus hluas nraug ces tseem ua nruj nriaj nruj nriaj xwb ces zaum no ces lawv muab tus hluas nraug ntawd coj mus rau tsev tshuaj lossis coj mus rau hoos maum lawm na, ho tus hluas nkauj ces yeej tuag lawm tiag tiag li na. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, qhov no yog ib qho uas txaus tu siab thiab txaus ntshai thiab txaus mob siab kawg nkaus li thiab na. Ib me pliag kuv mam li muab qhov no, qhov uas lawv faus tus ntxhais no tso pub rau nej pom thiab na tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Thaum nej pom li no nej puas tu nej siab thiab puas txaus nej hlub, yog raws li kuv mas txaus tu siab thiab txaus hlub kawg nkaus li na. Tus hluas nraug ces lawv muab coj mus rau tsev tshuaj lossis rau hoos maum lawm ces cov npab xiv thiab cov koom av lawv yeej tsis kheev tsev neeg tuaj txog lossis nws tus poj niam tuaj txog lawv yeej tsis kheev lawv mus rau hauv tus uas hluas nraug ntawd li na. Lawv vim rau qhov lawv muab coj mus cawm rau hauv tsev tshuaj lawm ces lawv tsis tau kheev tsev neeg mus saib ces tsis paub tej zaum xyov tej niam no nws ciaj los tuag tab sis kuv ntseeg tau tias tej zaum nws yeej ciaj lawm xwb. Ces kuv coj nej sawv daws mus saib rau qhov uas lawv muab tus hluas nkauj faus na. Peb nqa tso rau ntiaj teb sab. Kuv si xwb os. Pab rau cov niag pem tsev lawv cov qhib mas cas pom ib pliag. Lub sij hawm no na, lub sij hawm no ces peb thoj kaj tuaj txog no ne, kuv mus nyob puag nram lub qhov no ne. Lub qhov no na, yuav los no na. Tab tom nqa tsheb tau na. Nej ntawm ho puas muab? Kauv kiag, kauv kiag, kauv kiag. Muab daim npag kauv. Ub, daim ko loj ua. Ua ib meem rau. Muab ua maj ntsis, ua maj ntsis ntau sab no sab tim no tsawv kauv kiag. Leej twg xav kuaj kuaj tso sawv daws saib cov muaj mam ua. Tiag, tsis muaj hleb ntag na. Tsis muaj lub xab li os. Kauv npag xwb ntag. Cov laus lawv hais cov ntxhais no nej sawv daws xyaum na, xyaum kom zoo na, txhob xyaum mus noj yeeb noj tshuaj tuag na. Noj yeeb noj tshuaj tuag ces ua li tus no, tus no tsis muaj hleb lawm ne. Tus ntaub npag xwb ntag. Ntaub npag, kuj muaj pob zeb kawg nkaus hab, twb khawb tsis tau toj luaj twg thiab na. Lawv tuaj khawb ntev heev los na. Tuaj khawb muaj ob teev peb teev, khawb tsis laib. Twb coj faus nrog lawv lub npaiv tha ma no lawm, tom no lawm. Tab tom muab los rau ntawd na. Ntiaj teb saib lawm, saib tau lawm. Nej sawv daws saib lawm. Vov os. Hais no xwb na. Nco ntsoov, nco ntsoov mus vov tus coj yus. Me phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, thaum es nej pom ib tug nws noj tshuaj es tuag tsis muaj zoo ib lub qua ntxa es faus yam tej dev tej npua li no xwb, nej puas txaus nej tu siab thiab los? Peb ua neej nyob es xav muaj xwb tsis xav pluag, xav ciaj xwb tsis xav tuag es yus muaj mob muaj nkeeg los yus ho tseem yuav mus nrhiav tshuaj los kho yus es cov hluas nkauj hluas nraug no es lawv xav li cas lawv ho yuav mus noj tshuaj tuag. Nej cov uas nyiam nyiam noj tshuaj tuag na, nej sim saib saib mas puas txaus tu siab os. Yus noj tshuaj tuag lawm ces luag cia li muab yus faus ib yam tej dev tej npua xwb, txaus tu siab heev li nawb. Kuv hais rau nej cov hluas nkauj hluas nraug uas nej tab tom xav xav txog txoj kev tuag ces Nej pom qhov video no lawm ces thov nej, nej tsis txhob tuag na. Nej tuag ces lwm hnub ces lawv yeej yuav muab nej faus zoo ib yam li tus me ntxhais uas kuv hais tag los no lawm xwb nawb. Nej pom qhov no puas txaus nej hlub thiab puas txaus nej tu siab? Yog kuv mas txaus hlub thiab txaus tu siab thiab mob siab kawg nkaus li na. Tiam sis vim yog nws noj tshuaj li ntawd ces yus ua tsis tau li cas thiab pab tsis tau nws lawm xwb nawb. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, qhov no yog ib qho txaus tu siab thiab txaus ntshai thiab mob siab kawg nkaus li nawb. Peb ua neej nyob ntiaj teb no peb tsuas muaj txoj sia los nyob ib zaug xwb. Peb yuav tsum xyaum ua peb lub neej zoo. Yus nrhiav txij nrhiav nkawm los yus yuav tsum nrhiav tus uas hlub tau yus tiag tiag es txhob yog cov muaj poj niam muaj txiv. Kuv hais ib qho rau cov neeg uas twb muaj poj niam lawm los txhob mus tham luag tej ntxhais. Yus kav tsij hlub hlub yus tus niam nkauj txhav qaib txiv nrog txhav noj xwb yuav zoo dua na. Ho kuv ho hais ib qho los rau ntawm cov ntxhais na, nej yog ib tug ntxhais lawm ces nej ho tsis txhob, thaum uas nej tsis paub hais tias yog luag tus txiv lossis yog luag tus poj niam es nej ho tham, nej tham tham thaum nej paub tias yog luag tus txiv lawm xwb no ces thov nej cia li tsum, nej tsis txhob tham na. Yog tias nej pheej tham li no mus ces yuav muaj teeb meem thiab ib yam li yog tias nej pheej tham luag tej txiv no ces txog thaum uas luag tus poj niam paub tias yus tham luag tus txiv no ces luag tsis pub yus yuav ces yus ho chim siab ces yus ho mus noj yeeb noj tshuaj tuag li no ces nws yog ib qho tsis zoo na. Es cov muaj txiv thiab cov txiv uas muaj poj niam los txhob mus tham luag tej ntxhais, cov ntxhais los txhob mus tham luag tej txiv na. Peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj thaum nej pom qhov no lawm ces nej cov uas npaj siab tias nej cov hluas nkauj hluas nraug nej npaj siab tias nej sib sib hlub nej tsis sib tau nej yuav mus noj yeeb noj tshuaj tuag ces thaum nej pom qhov no ces nej saib ib qho yog txaus tu siab kawg nkaus na. Yus yeej tsis muaj zoo ib lub qua ntxa li na, luag yeej muab yus faus yam li tej dev tej npua xwb mas. Yog ib qho uas txaus tu siab tshaj plaws li na. Peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj muab qhov no, muab qhov xov xwm no coj los tso rau saum huab saum cua no rau neeg ntiaj teb saib kom es neeg ntiaj teb tsis txhob xyaum li uas khub hluas nkauj hluas nraug no na. Yog tias nej xyaum li no ces nws yog ib qho tsis zoo na. Es thov nej tsis txhob xyaum li no na. Yog tias nej sib hlub sib ntshaw dhau ces nej cia li sib yuav thiab. Koj txhob tham kuv tus txiv, kuv txhob tham koj tus poj niam es nyias mus yuav nyias tug thiab mus, yuav tham los yus mus tham cov tsis muaj txiv tsis muaj poj niam es yog ntxhais thiab ntxhais, yog tub thiab ntxhais xwb. Txhob mus, cov hluas nkauj los txhob mus tham luag tej txiv, yog luag tej txiv los txhob tham luag tej ntxhais na. Qhov no yog ib qho txaus tu siab tshaj plaws no tsoom phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj na. Niaj hnub niam no peb saib rau saum tej Facebook tej YouTube mas tsuas pom yog hnov xov xwm noj tshuaj tuag lossis dai caj dab tuag mas txawm yog peb haiv Hmoob coob xwb lwm haiv neeg tsis tshua muaj ces kuv thov tshaj tawm ob peb lo rau peb haiv Hmoob hais tias txij hnub no lawm tos peb haiv Hmoob tsis txhob noj yeeb noj tshuaj tuag na. Nej noj yeeb noj tshuaj tuag ces luag yeej muab nej faus zoo yam tej dev tej npua xwb. Nej saib pom qhov no ces nej ho thim thiab xav, nej ho twb zoo xav nej tsis txhob tuag na los. Es kuv los muab qhov xov xwm no hais li no pub rau nej mloog xwb es thov nej tsis txhob mus tuag zoo ib yam li khub hluas nkauj hluas nraug no lawm na. Yus tuag li no ces yeej tsis tsim nyog yus yug los ua neeg ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no li na.